Кто из них больше продержится на турнике, получит 10 тысяч рублей. Давай. Я, давай, 10 тысяч дезо. 10 тысяч. 10 тысяч дезо, да. Артур, юар багай. А, ма да, тот, я ла, тот. Да, я. Хьо муха хета? ЧӀогӀа. КӀадвелли? Дела да, кӀадвелли. Да, хеца, хеца яларе, Дела да, хеца ма яларе. Давай, хӀинца второе задание. Давай. Хеца яларе. А хӀинца второе задание, хӀинца планк держать. Кто больше продержится, всё, окончательно выиграл. А вот сих, сих. Давай. Давай. Вариант. И слаб плащи.